Itagus manen iti sakit atigdas wenno kamuras ita atsyempo ket tapno maliklikan daytoy may saysayang kat iti task force tigdas. Babaen medlaing daytoy iti Provincial Health Office ken dagiti na duma-duma nga municipal health units ti probinsya. At ini press corps ni Sel Benitez. Tapno mamin pinsan na mapukaw iti sakit akamuras kadagiti ubing wenno agtutubo nga iso ti kang runaan na mapakaptan. Adda baro a proyekto iti Department of Health wenno DOH para iti daytoy. Ama iyos roswat kadagiti probinsya apakairamanan iti Ilocos Sur. Panggep ngamin iti DOH nga agbalin asa nga gasot porsyento ang measles free iti sibubukel a pagilian. Iti task force tigdas ket may salang daytoy abanag tapno malappedan ti kamuras babaen iti panakabakuna dagiti ubing. Base iti Executive Order number 010-11 iti probinsya nga Ilocos Sur may sakadagiti sumupsuporta iti national government tapno maawanen ti kastoy a sakit babaen iti Millennium Development Goal wenno MVG4. Napagamuan tayo sipud tawen 2004 imabot iti 17.5 milyon nga ubing ken agtutubo ditoy Pilipinas iti nabakunahan ti libre kontra kamuras. Babaen iti kampanya nga door-to-door strategy nationwide at tinawen-tawen ama isay sayangkat. Basar ti datos ti Regional Health Office iti 695,932 a populasyon dagiti agindeg ti Ilocos Sur. Adda innem ana i-report nga addaan kamuras. Manipod na panatawen agingga Marso 2, 2011. Para iti press corps Nisel Benitez. Naangay ti mismo nga Kapitolyo Provincial ti may isang consultative meeting. Inatendaran daytoy dagiti head of agencies ken provincial officials. At ni press corps Michael Layante. Babaen ti provincial government iti Ilocos Sur, opisyales ti gobyerno provincial na dumaduma nga ahensya ti gobyerno, lokal man wenno nasyonal, head of agencies iti na dumaduma a sektor, balaygi ti pannakaaramid ti sectoral consultative meeting iti Kapitolyo Provincial. Duwa aldaw an naaramid daytoy ano sa dinuket na dumaduma a banbanag iti napagpapatangan. Umuna ditoyen iti naitulong dagiti national agencies iti probinsya nga Ilocos Sur ken no anya pa iti kasapulan para iti intero nga probinsya. May sapayen dagiti programa ken plano dagiti ahensya a maseknan maipanggep iti panang paduras wenno panang develop iti probinsya kang runaanen iti benneg ti infrastruktura ken governance sektor. Babaen iti opisyales ti gobyerno provincial ken dagiti mangidadaolo ti nadumaduma nga sektor ditoy nga naipresentar dagiti plano para iti probinsya iti las o ti tallo a tawen. The provincial government will be having our executive legislative agenda meeting sometime next month. So from this, we have also passed a resolution regarding what we call like a coaching program. Dagiti ko from the regional offices should be our coach to pattern the programs of the provincial government and the national government through your offices. That's why we are inviting you to please inform us all your programs so that the provincial government development programs will be patterned with your offices. Although we have already we have our own programs in the provincial government, but we need to maximize is our resources. So if we pattern the programs of the provincial government and the national government, we will be having more programs aside from our provincial programs. So that's why we need your support and of course your pledges. May isa pa nga gandat dayto nga consultative meeting ket tapno mabigbig dagiti prioridad a plano dagiti ahensya a maseknan ken kaspan no porta metten kadagiti programa iti gobyerno probinsyal. Gapo iti partisipasyon dagiti national government agencies ken local government iti kada munisipyo manamnama nga mapaduras pay ken mapapintas ti probinsya nga Ilocos Sur. Babaen met laeng iti namayat nga panang desidir ken kalidad nga ipaay iti national government agencies ken provincial government ti Ilocos Sur. Para ti press corps Michael Layante.
Na dumaduma pa sa lip, iti naangay, kas panagsagsagana, iti panagpiesta, iti syudad Akandon. May sa dituyan iti chess ken motocross competition. At ni press corps, Marian Diga. Kaspaset iti panang celebrar iti fiesta iti syudad ti Candon, Ilocos Sur nang isayang katda iti chess ken motocross tournament. Nagtitipon dagiti chess players nationwide sa di Eastern Mall sa Nicolas iti Nassau a syudad. 3 categories daytoy: Open Division, 16 ken 12 under division. Tinapagasatan a champion iti Open Division ket iti Grandmaster ani John Paul Gomez, manipod Binyan Laguna, 24 anyos, sigon ken kuana 4 years old, iti nasusunod na manipod ken ti amana iti agay-ayam ti chess. Ken iti agtawan ti siyam, nirogyan nan ti makisalip nationwide ken maminadon adaras ang nag-champion isunan. Mga 4 years old ako, tinuruan ako ng father ko na maglaro ng chess. Tapos yun, nag-enroll ako sa Milo Checkmate, tapos nagtuloy-tuloy na. Kinuha niya ako ng mga tutors. So yun, hanggang naging career ko na rin yung chess. Iti mat second placer, may nga international master, ani Dave Lorta. Kan iti third placer, international master matlaeng ani Oliver Barbosa. Ti champion met iti 16 under division, kat ni Patrick Dolay. Second placer, JD Lopez. Third placer, Boy Laksaman. Iti 12 under division, ni Daniel John Lemmy tinag-champion. Second placer, ni Louie Calaparan. Kan iti third place, J. Remy. Nalaos si kinaragsak ti 10 years old at taga San Julian, Vigan City ang nag-champion. Sigon ken kuana, maminado adares meten ang nangabngabak isunan. Masaya po ako. Inspirasyon ko po ay si Wesley Su. Ay yung pinakabatang super grandmaster po. Kabayatan na sa Jemet Bagani Campo. Madamamet amang mga ganda dagiti ungor ti bigpikaret a motorsiklo dagiti riders nationwide. Ore no nating nati init. Saan alaped dagiti agbubuya tapno maimatangan dati kinasiglat dagiti riders. Iti saan mi aninamnama. Maysa abalasitang ti maysa kadagiti kasiglatan dito. Iso na ni Cliana Patricia Gabriel, 13 anyos, manipod Santo Domingo, Nueva Ecija. Kinapudno na iti Aldo anakisalip, isumet ti panagkasangay na. Ibibilang da iso na iti grupo da a prinsesa. Nakunana kas may sa a rider a babae. Ket maipagpanakkel na daytoy kapuanan ta manmanulaeng dagiti babae nga adaan talento na nga agbalin a rider. Super proud po kasi sa lahat po ng babae, bihira lang po yung kayang magmotor ng kagaya namin. Inayon na pa'y idagtawan iso na ti upat ket nasusurunan ti ag-drive ti motorsiklo. Manipod ken ti amana a rider matlaeng. Babaen ka dagito yung akla sa ti sports at chess ken motocross. Ket naipakita ti kinasiglat dagiti Pilipino. Nataingan man wenno ubing iti beneg ti sports iti syudad ti Candon. Ken dakkel ti naitad na aliwliwa kadagiti umili sa jay. Kabayatan ti panagselebrar da iti town fiesta. Para ti Press Corps, Marian Diga. Iti pailaing sports news, imabot ti overtime kay ayam ti New Orleans Hornets ken Utah Jazz sa Jai NBA. Rason tapno umabot met ti score iti 121-117. Ni West, ni Chris Paul ken Ariza tinangidaulo ti Hornets. Adto iti scoreboard. Gagayem ken kakabsat, dito ti pakabuklan, di kiti kang runan nga damdamag nga nakalap ti Core TV News Team, iti dayto nga lawas. Damag nga kumpleto ken detalyado. Gingganan ton sa marunong edisyon, iti dayto yung programa tayo. Tuy gayem ken kabsat yo, Marisa Adova Sagdepa. Partner, before we end the show, happy birthday! Okay, thank you so much, partner.
And I would like to thank those who greeted me on Facebook, on text, and well, maraming salamat. Di pa ako nakapag-reply, but then, okay, thank you for remembering my birthday. Any birthday wish? My birthday wish? I wish you were there. No, I missed okay, it. seriously speaking, my wish is prosperity, not just for me, but for everybody. Yes, yes, yes. And Good health, partner. I also pray that the Lord will take all of us away from trouble and danger. Sana para masaya lahat tayo. And okay, I also would like to take this opportunity to greet my Sophia, my daughter. Oh, Happy Sophia, graduation. Happy graduation, Sophia, and congratulations. And another birthday celebrators from Core TV, Sir Ed And Al. happy birthday to you both, sir. We all had a great time Sayang during nga eh. our celebration, not just my celebration. You can see it on video. Okay, I Those who will. were there, and I'd like to thank all those who joined the celebration. Maraming salamat. Okay. At partner, sa susunod. Okay. Promise. Toy pagayam yo Eddie Calizo. Dios ti agina ti agtultuloy nga panang tarabayo kada kami ditoy. Press Corps Weekend Edition.